Wrocław. Miasto okryte grudniową mgiełką i śniegiem. Prawie 25 lat temu przychodzili do tego miasta drogami wśród ruin i gruzów. Szli na spotkanie swym pierwszym dniom. Drogę torowali im żołnierze radzieccy i polscy, walczący na ulicach Berlina, którzy zatknęli zwycięskie sztandary na murach Reichstagu. Znękanej wojną Europie przywracali pokój, matkom i dzieciom prawo do radości. Polsce, niepodległość i ziemię nad Odrą, Nysą Lużycką i Bałtykiem. Jechali na tę ziemię pociągami i wozami, ciągnęli pieszo. Ze wszystkich stron świata, z Zabugu, z przeludnionych wsi Kielecczyzny, z armii i obozów koncentracyjnych. Zalopotała po wiekach nad Wrocławiem polska flaga. W dole było morze ruin, jakby zagubione wśród nich ludzkie wysepki. Byli tu pierwsi. Tworzyli wielki epos czasów pionierskich. Stwarzali fakty dokonane i nieodwracalne. Usankcjonowała je konferencja poczdamska, wytyczając granice Polski tam, gdzie owocowała już praca ich rąk i umysłów. Nad Odrą, Nysą Lużycką i Bałtykiem. Na Dolnym Śląsku było ich jeszcze mało, 80 zaledwie tysięcy, ale każdego dnia przybywali nowi ludzie. Znikały stopniowo ślady wojny. Ruszały pierwsze fabryki. Most grunwaldzki znów łączył dwa brzegi Odry.